¿Cuándo venía una profesora random a quejarse del ruido? ¡Apúrense con su examen, jóvenes! ¡Se fue! ¡Silencio, jóvenes! ¿Se puede saber por qué gritan tanto? Más respeto, que hasta allá se escucha lo que gritan. ¿Con qué profe les toca? La profe Ruth. Sí vino, está abajo, así que espérenla en silencio, por favor, que estamos dando examen. Profe Ruth, sus estudiantes se están portando muy mal. No los puedo dejar ni un minuto solos a ustedes, ¿ah?